Ayan. Ayan, ano ba yan? La, buksan mo nga. Sirain mo pa, sirain. Sige. Di, pati ito ang alinan pa, iya pa alinan mo. Alinan mo nga ni, babayan. Pabayaan mo. Tapos yan. Ganyan pag niririgaluhan, ganun. Wow! Wow! Very good. Wow! Pogi. Wow! Very good. Wow! Oy, sige, sige. Magkalat ka. Yan, very good. Very good boy. Wow! Sino kayang nagbigay nito? Wow! Ganda naman. Buksan mo na ito. Si dito, da kaya ko, gunting. Dili ito pa, Ito pa. Ayan, dali. Wow! Dali na ito. Nice. Ang ganda naman. Tapos ito. Hindi, sari apang bukas. Kuha, gunting. Yes. Ano kaya to? No? Lutuan na, no, baby? Buksan tang, cherry. Ade boy. Sa di ah. Adi ah. Ang kukuha. Wow! Maganda ba? Waraw lalap po. Ay, kadesidido ka na. Wow! Dali, baby. Dali, ay, magurot. Ay, kakayot. Si Dala man, ta pinagguga, sukamot, Di mo pagrauton. Rinaot. Di mo Buksan na, boy, buksan na. sa di ah. Boy. Ayan. Dali, boy. Yan ah. Boy, Oh, eto na. Surprise! Dali, boy. Oh, dali, baby. Nabay daddy color. Bebe, oy. Eto, baliktad. Buksin na, dali. Eto. Open na, dali, open mo. Yan, oh. Wow! Wow! Sana all. Gayon, di ba? Yeah. Sana all. Ngani,